Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefeter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pickup Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefeter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pickup Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Cicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Cicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria 7 òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Cicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Cicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Cicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Cicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un feliz feliz anochi na bosnan tur. Pa tur esunnan ku ta sigui nos riba nos plataformanan di televishon i tambe frekuensia 94.7. Nos ta direktamente for di Stadion Antonio Trinidad pa trese otro partido di futbòl pa e playoff di seis. Awe ta toka turno na e dos ekiponan ku ta Real Rincon i ekipo di Vitesse. Riba e tabla di posishon tur dos tin shete punto. E ekipo di Real pa averahe di gol ta riba e ekipo di Vitesse. Awe nan tur dos un viktoria òf un empate pa nan tur dos, nan tur dos ta klasifiká pa e playoff di kuater. Nos kier a manda forsa na henter e famianan di nos kolega Watty, no ta huntu ku nos mas. I awe durante dje partido tambe prome ke kuminsá nos ta bai tin un minuut di silensio na memoria di señor Watty Sandoval Cristobal Emerenciana. Ku no ta huntu ku nos mas. Forsa na su famianan den e momentunan difísil. Forsa na staf i personalnan be di Bos di Boneiru, ku sigur un kolega di nos ku semper bai den su forma tresiendo notisianan di deporte i tambe semper bai skèrpi den su komentario i su kritikanan tambe. Nos ta sinti su falta sigur sigur. Un saludo na Erika, forsa tambe na Erika tambe. Praktikamente man drechi di nos kolega Watty Emerenciana. Ya nos ta mira e dos ekiponan ya riba tereno kaba. Awe na Real bistir na nan uniform tradicional di blauw, completamente na blauw bisti. Vitesse bisti tambe na nan uniformnan normal, semper nan uniformnan sa ta berde cu blanco, nan ta bisti na berde cu blanco tambe awe aki den Stadion Antonio Trinidad. Awe ta djabierne dia internacional di Bulofo, German bo por sali bo cas, bo por bin Stadion Antonio Trinidad bin disfruta di tremendo partido di futbol Ku FFB ta bai duna awenochi tambe na su fanatikonan. Nos ta bai pasa riba alineashon pa loke ta trata ekiponan ku ta bai un awenochi ku ta ekipo di Real Rincon. Ekipo di Real Rincon. ta sali awe ku Jonas Laverberg den gol, nan tin Rutger Todey, Robert Frans, Amir Winklaar, Remien Yanga, Edsel Marta, André Piar, Lacey Pauletta, Fabio Hire, Nathan van Arneman i Jamrick Santiago komo e oncena ku ta kuminsá pa ekipo di Real Rincon. Richardson Frans, Arton, no, Arton Cecilia, Davion Mercera, Hurtley Celestijn, Juliano Clarena, Shundrickson Luisa i Debro Trinidad ta riba e te suplentenan pa e ekipo di Real Rincon. Real Rincon ta bai sali manda den direkshon pa direkshon nort, Vitesse ta bai manda direkshon sùit. Sí, mai eskema. Mai eskema. E ta kuminsá ku V sí. Nos ta bai pasa riba alineashon di e ekipo di Vitesse. E ekipo di Vitesse awe ta sali ku Hendrik Lettenboer. Den gol nan tin Stephen Bot, Barry Sonnenschein, Nathan Emerenciana, Javier Wijman, Darwin Porras, Wing Chung Chuang, Wesley Stasius, Giovanni Yanga, Giomar Alberto y Joyan Palacio. Esey ta e oncena cu ta cuminsa pa ekipo di Vitesse. Nos ta prepara tambe pa nos ta bay pa un minuut di silencio di esaki rato na memoria di nos colega Watty Emerenciana cu no ta hunto cu nos mas. E parti di suplentenan di Vitesse ta Jadef Bernabela, Charly Bonito, Todey, Danny Vausten, Shuratri Marchena, Safnat Emerenciana, Shandavi Lak i Jordan Wildenboer. Esei ta e suplentenan pa ekipo di Vitesse. Nos ta kla pa nos bai ku e parti un minuut di silensio na memoria di nos kolega Watty Emerenciana. Watty rest in peace. Sigur un persona den mundo di deporte sigur sigur hasi hopi di su parti den parti deporte den diferente organisacionnan di deporte y tambe su programa di deporte cu ta un di esunnan mas scucha sigur aki na Boneiru. Nos ta kla tambe pa bai trese e narashon ku ta sona te den bo kurason a traves di Bos di Boneiru 94.7. Tur kos ta kla. Real Rincon ta sali manda nort, Vitesse ta sali manda direkshon sùit. E arbitro awe ta Ash Ash Martinez. A kaba di bin for di Aruba. Kaminda tabata tin algun seminario pa loke ta trata um, arbitornan. di tantu Kòrsou, Aruba, Boneiru awe ta dirigi e partido tambe di Real Rincon i Vitesse. E bala a kuminsá drei i ya tin un sake di banda ku ta na fabor di ekipo di Real Rincon. E tereno e bala a wòrdu dominá pa e hungador ku ta Robo Frans buskando Santiago, e bala ta sali na banda ora ku Palacio ta saka e bala na banda na fabor di e ekipo di Real Rincon. Bala bek den tereno, par Anamar e ta push'el meimei tereno derecho, ta purba na bai. Bala ku ta kai serka e hungador Yanga, bala kita, nan ta drenta un poko fuerte riba Fabio, ta Fabio Irek, si, Fabio Irek. Bira un tiro liber na fabor di ekipo di Tiro liber na fabor di e ekipo di Real Rincon. Bala ta sigui draai, ta de parti defensivo cerca Robert Frans. Robert su toque dilanti kita ku pecho kinan pa Barry di Vitesse, tocando Cortico. Hañando mas den parti patras, Weyman ta rechasá dilanti buscando Alberto, pero e bala kita kinan di cabes pa Winklar. Bala ku ta Barry tambe ta kop, e ta resulta cerca e hungador Ku ta Robert. Robert ta keda ke bala ora ku Palacio ta pega riba dje. E ta entreg'é e bala na Santiago, meimei tereno pa Papu Marta. Papu avansando, kitando bai riba e banda robes. E ta buskando un kompañé. Den su banda e ta haña hungador Yanga. Ramien Yanga bèk pa Papu Marta ku ta filtra e bala dilanti kita pa Bot di Vitesse. Saliendo Giovanni Yanga duru riba e banda. Riba e banda drecha e bala ta sali na banda e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. E partido a kabi kuminsá nos tin dos minüt di wega nos ta hungando empatá na sero pa bo ka drenta den sintonia di Bos di Boneiru 94.7. Meimei tereno Papu Marta e ta tokel un poko mas patras pa Robert Frans e kapitan di Real Rincon ta biele riba e banda drecha e ta haña hungador Santiago ta dale den kurpa di E hungador ku ta Stasius. Sake di banda pa Real Rincon. Empatá na sero tur dos. Un empate awe ta klasifiká pa ta seya nan klasifikashon pa playoff di kuater. Moviendo den atake. Bala ta sali na banda na fabor di Vitesse. Weyman ta saca mesora. Papu ta purba na kop. Alberto ta buta bala abou pa Vitesse. Ta pusha bala dilanti. Kita akinan pa Winklar. Papu ta cambi'é riba e banda drechi pa Santiago. Santiago, nan ta pusha Santiago. Tiro liber pa Real Rincon. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Free kick den nan mes teritorio. Yaloshi ta sigui kana, nos ta buskando kuater minuut di wega. Yanga, mei mei, pa Drugge Todé, mas patras, nan ta haña Winklar. Winklar mesora pa Robo Frans ku ta haña Santiago. Santiago su pase kita akinan pa Weyman. E ta kai serka Stasius. Stasius ta tarda un poko e ta entreg'é bèk na Weyman ku ta dal e dilanti dominá ku pechu pa Palacio. Palacio ta dañando Wing Chun ku ta dal e dilanti den bashí. No tin hungador di Vitesse ta kore nan. Bala ta resultá serka e portero ku ta Lafeber. Mesora e ta haña Santiago den su banda. Meimei den mediokampo pa Papu Marta. Habriendo na banda liña pa Var Anderman. Bala ta resultá serka Darwin Porras. Pa Barry. Barry perdiendo e bala ku decho. Butando Lacey Pauletta na kareda. Atakando Real Rincon ku e oportunidat. Fabio Irek e portero ta mishi ku e bala. Tiro di skina na fabor dje ekipo di Real Rincon ku a pone un atake ku por poko ta resultá den gol. E cruce ta bin den area grandi, e portero ta sali, e ta pomp. E bala ta resulta cerca Fabio Irek, e ta tokele patras pa Papu Marta, e ta pushele den e area grandi, cabeza pa Bot, e ta resulta bek cerca Papu. Todey tambe ta kop. Kita kinan pa Berry, rechazo ta bini di parti di. Emerenciana ta bira tiro di skina un bia mas na fabor di Real Rincon. Tiro di skina pa Real Rincon ora ku oloshi a yega sinku minuut buskando binti sekondo mas aserka. Tiro di skina pa Real Rincon ku e kruse ta bin den e área. Kabesaso! Portero! Tiro na banda! Tiro ta di Robert Frans. E cabezazo na prome instante, portero a traha cu un tiki. El a resulta riba pia di Robert Frans que saca un tiro cu a sali na banda, saque di gol na favor di equipo di Vitesse. Interesante. Un pase largo dilanti riba e banda drechi. Bala ta bounce den territorio di Real Rincon, rechasá pa Yanga. Remien Yanga ta saka e bala na banda na fabor di Vitesse. Sero pa Vitesse, sero pa Real Rincon. E partido ta seis minuut nos ta hungando. Esaki ta pa tur nos oyentenan ku ta sigui nos via di nos frekuensia di 94.7. Meimei den sírkulo. Hinchun. E bala ta resultá serka Rutger Todey. E ta but'é riba e banda drechi pa Santiago ku ta toka ku su portero Lefferber. Ta rement'é mand'é dilanti. Bòta kòp. Dominá pa Todey. Den e parti medio kampo. Habriendo riba e banda robes e ta haña Remian Yanga. Mas patras. Bala ta resultá serka Winklar. Pa e portero. Bek pa Winklar. Winklar kambiando riba e banda robes buskando Fabio Erik. Bala ta bin resultá serka e hungador Yanga ku ta pèrdè bala ku Porras. Koriendo kinan Stasius. E bala resultando bek serka Stasius. Riba e banda robes den teritorio dje ekipo di Real Rincon Stasius ketu bai ku e bala. E tin ku laga e bala bai. Meimei tereno bon pa Porras. Porras ta tarda un poko. E ta kita bai. E ta bai laga derecho. Rechaso ta bin pitaso ta bin un tiro liber na fabor di Porras. Darwin Porras ta un tiro liber na su fabor. Berry ta bai cobra e tiro liber den area grandi, cabesazo bon kita, domina pa Fabio Ire cu ta kita bai riba e banda robes, mei mei tereno e ta haña Lacey Pauletta drentando den circulo central, e ta buta e bala bek riba e banda robes pa Ire atacando Real Rincon e cruce ta bin den area, portero ta sali Berry, e bala! E bala! E bala, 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 e bala ta den gol! Di multi, multi posto Shiba. Esaki ta parse un autogol. Nos tin ku wak si Gumi ta un autogol e bala aki ta. E portero a sali e bala si Gumi a dal na kurpa di Barry i resulta den gol. Nos tin ku bai check si Gumi ta un autogol e bala aki ta. Na di 8 minuut e prome gol ta kai pa Real Rincon. Nos check, no nos bai check e autogol era? Nos wak ta autogol, no? Mientras e bala ta sigui drai riba yerba artificial, ora ku Weyman ta bai, e ta perde bala ku Decho. Decho ta kita bin riba mei mei tereno pa Lacey Pauletta ku ta avansando. Kambiando e bala un bia mas. Riba e banda robes e ta resulta serka e hungador Fabio Hire ku ta kambia e kruse bon den area. Rechaso di Berry. E bia aki Berry ta sali ku pechu. Berry ke tu bai ke bala. Nan ta skope, no tin nada. E ta kita pa Todey. E ta lag'é pa Erik, awor ta Papu Marta, kambiando riba e banda drechi pa Santiago ku ta hañando Van Anneman. Avansando Armand, e ta purba na krusa, ta dale den kurpa di Weyman, e ta bira tiro di skina na fabor di Real Rincon. Nos check, nos disco autogol, no? Autogol di Barry. E gol ta na di 8 minuut. Lacey Paleta ta cruza duro den area, domina bon cu pecho pa Palacio. E ta luchando kinan cu Santiago, e ta purba na bay den atake. Nan ta tumbe, saque di banda. Saque di banda. Saque di banda na favor di equipo di Vitesse cu ta tras 1-0. Awor nos ta hungando dies minuut. Van Anneman, Wijman, Van Anneman, Wijman. E bala ta resulta. Sake di banda na fabor di Vitesse. Sake di banda pa Vitesse. E cabezazo. Wijman ta laga e bala sali un bia mas na banda na su fabor. Awor el hay un regalo, awor si si el hay di berdad. Stasius ta domina, Van Anneman ta kita, Santiago ta keda ke bala, e ta toka un patras pa Frans, pa Papu Marta, e cabezazo di Todey ta bini, Wijman ta hando e bala, e ta laga e bons sali na banda na su fabor, sake di banda na fabor di Vitesse ku ta perdi uno sero, e bala bek den tereno rapidamente Stasius ta kop. E ta resulta cerca Frans cu tambe ta cop. Robo Frans, rechazo ta bini di Papu Marta. Saque di banda pa Vitesse. Saque di banda pa Vitesse. Uno pa Real, zero pa Vitesse. E gol ta marca na di ocho minuut. E hungador Barry a score un autogol. Barry Sonnenschein. Bala back den tereno. Alberto ta perde bala ku Todey ku ta kita bai riba e banda drechi. Takoncito di Lacey Pauletta kita pa Todey. Ta resulta den sirkulo sentral serka Nathan Emerenciana. Mas dilanti e ta haña Giovanni Yanga ku ta kita bai riba e banda drechi. Bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta dilanti uno sero. Mesora bala ta bek serka e hungadornan di Real Rincon ku ta purbando na armando un atake ku Fabio Irek riba e banda robes. E bala ta bon sali na banda e ta bira na fabor di Vitesse. Uno pa Real, sero pa Vitesse. Un saludo pa Giovanni Salzbach, semper bai klabá na 94.7. Giovanni Salzbach. En ta trapa niun hende no. E ta trapa e mes. E mes ta doño di su kompania. Giovanni Salzbach. Otro sake di banda ku ta na fabor di Vitesse. E rechaso ta bini. Resultando den teritorio di Real Rincon. Decho tokando ku Santiago ta dale dilanti kita pa Berry. Domina pa Todey ku ta kita bai laga Winchun. Winchun. E bala ta resulta serka Stasius entregando na Winchun kambiande bon pa Giovanni Yanga. Yanga purbando na hungando e bala patras pa Bot ku ta remente den laira. Buskando e bala ta bons den tereno di Real Rincon domina pa rechaso di Santiago. Stasius ta kop buta de bala bou ta Porras e ta purba di distansia bala ku ta resulta serka e portero Lafoubert. Lafoubert ta sak'é na banda riba e banda robes pa Remian Yanga. Mas dilanti e ta haña Hirik meimei tereno pa e hungador Papu Marta kambiande awor pa Winklar. Amir Winklar mas dilanti pa Santiago riba e banda drechi ku ta kita bai meimei tereno e ta haña Papu. Papu kambiando e bala kompletamente riba e banda robes teniendo e bala den tereno ta Fabio Hirik e ta logra tambe. E ta buta e bala ketu ketu abou. Hisando cara buscando compañe su pase kinan kita pa Win Chun. E bala ta resulta cerca Berry. Berry ta kap kita bay laga uno e ta entrega e bala den buraco pero kita kinan Alberto ta domina pa Vitesse. Bala ta resulta cerca Darwin Porras. Porras pa Palacio. Nan ta tumba Palacio. Tiro liber na favor di ekipo di Vitesse cu ta buscando e gol di empate. Ora cu Olosio a sigui cana yega casi casi diescinco minuut. Kasi kasi dia sinku minuut kaminda Real ta dilanti uno sero ku un autogol di Barry Sonnenschein. Esun ku ta bai kobra e tiro liber ta Barry. Barry Sonnenschein ta tras e bala. Ash ta pita. E kruse ta bini den área, oportunidat! Giovanni Yanga no ta yega na tempu. E sake di gol pa Real Rincon. Bos di Boneiru 94.7. E narracion ku ta sona te den bo kurason. Un pase largu dilanti. Kita di kabes bon pa Nathan. E ta resulta serka Porras ku ta kambia riba e banda drechi. Muchu largu e pase ku ta lora, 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 lora. Sali na e liña final. Sake di gol. Un bia mas pa Real Rincon. Den campeonato e dos equiponan ke topa otro y tabata ta equipo di Real Rincon cu a golea equipo di Vitesse den campeonato regular. Un pase dilanti riba e banda robes e cabezazo ta bin di Nathan. Today Nathan ta slice kita. E bala ta resulta den parti defensivo. Rechazo ta bini. Porras ta pone bala dilanti pero den man dje portero Lafobert. Van Arneman ta lope bala dilanti. De hecho, di taconcito, pero e ta resulta cerca Palacio. Palacio ta kita un. Palacio. Ora cu Frans ta tene Palacio pero no bira peligroso. Tiro liber un bia mas na favor di equipo di Vitesse. Cu awor aki ta esun cu ta poniendo e presion pa yega na e gol. Y un hungador di Real Rincon cu ta Santiago. Jemrick Santiago ta hañando atencion di e masahista. Mientras un tiro liber ku ta favorece ekipo di Vitesse, nos tin 17 minuut di e prome tempo. Real dilanti 1-0 ku un autogol di Barry Sonnenschein na di 8 minuut di wega. Jemrick ta back riba pia. Tiro liber, Sonnenschein ta tira! Ta traha kuné tiro! Lefo Ber un bia mas tin e bala den su poder. Bon oportunidat. Bon tiro di Berry. Berry bai buska pa drecha su fayo awor ei. Atacando Real Rincon. E bala kita pa Weyman. Rechazo di Papu Marta. Domina pa Alberto. Alberto ta buta e bala bou. E ta purba sali for di Todei. Un bia mas. E ta laga e bala bai. Bon pa Porras. Porras ta avansa. E ta kap. E akinan drentando. E pase bon pa Alberto. E ta tene. E tin Papu riba dje. Ta meimei dos hungador. E ta bira. E ta tira. Lastra. Mansu mansu dje man dje portero Lafeber. Lafeber. Robert Frans. Abriendo e bala na liña. E ta yega cerca. E hungador Yanga. Saque di banda. Pa Real Rincon. Ora que Locha yega casi 19. Purbando na sali riba e banda robes ekipo di Real Rincon. Rutger Todey ta bin meimei tereno. Den parti mediokampo e ta haña Papu Marta ku ta bai riba e banda drechi pa Sentiago. Sentiago ta kap bunita wardando hungador e ta haña Decho. Decho ta laga e bala sigui lora pa Lacey Pauletta koriendo Wijman, koriendo Van Arneman. Wijman ta handa e bala ku ta sali na e liña final birando sake di gol na fabor di Ekipo di Vitesse ku ta pèrdí unu sero. Diesnuebe minüt nos tungando dje e promé tempu. Esaki ta Bos di Boneiru ku e narashon ku ta sona te den bo kurason. Saliendo riba e banda drechi den e tereno defendé pa ekipo di Real biniendo di Vitesse serka Barry. E ta resultá serka Wijman. Wijman mas patras pa Barry pa su portero ku ta rement'é mas dilanti. E bala drentando un poko fuerte nan ta Palacio. Tiro liber na favor di equipo di Real Rincón. Tiro liber cobrá duro den área. Kita di cabes pa Bot. Tiro di skina. Tiro di skina pa Real Rincon. Aki den prome tempo Real dilanti 1-0. Gol ka kai na di 8 minuut. Un autogol di Barry Sonnenschein. Papu Marta entregando e bala na Robo Frans ku ta harma. No, e ta laga sigui lora pa Santiago ku ta bai cruza den área drentando di cabes den man dje portero. Esei ta e hungador ta parce nos derecho ka drenta kop. Yanga pa Palacio cambiando completamente buscando Stasius. Stasius ta laga e bala bon, se ta tene den tereno. E ta purba na bai. Julio Stasius ta purba na sali for di Frans. E tin ku laga e bala bai. E ta entreg'el na Alberto. Alberto ta cruza, domina pa Papu. Papu Mas dilanti pa Hirek. Hirek ta purba na bai laga e hungador Nathan. E ta bai tambe. Atakando Hirek, Hirek, Hirek! Bala kita. Bala kita bon. Pa Yanga. Saque di banda pa Real Rincon. Nos tin 22 minuut nos ta yegando. Uno pa Real, cero pa Vitesse. Saque di banda pa Real Rincon. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Manera e resultado ta aki, Real Rincon tambe ta den playoff di kuater. Atakando Real Rincon buskando di dos. E cruce kita pa Barry. Dominá pa Todey. Rechaso di Nathan. Bala ku ta sali na banda na fabor di Real Rincon. Dos patu den riu nos tungando, dos patu den riu. 22 minuut di e prome tempu. Real den un atake. Todey, otro sake di banda na fabor di Real. Rechaso. Yanga perdiendo e banda. Todey. Nan ta slice duro. Arbitro no ta laga e wega sigui mesora pa Santiago. Santiago ta riba e banda drechi. E ta bai cruza, e ta cruza. No, mucho alto. Sin direccion, saque di gol pa Vitesse. Y Karchi ta cai pa Giovanni Yanga correctamente. E ta haña Karchi el. Karchi el ta kai pa Giovanni Yanga despues di un hugada peligroso kontra Rutger Todey. E mientras e bala ta sigui drei. Wing Chun e ta dale dilante, bala domina pa Stasius. Stasius buscando Palacio. Palacio drentando. Arbitro ta pita. Tiro liber. Tiro liber pa equipo di Vitesse. Tiro liber cobra. Stasius, Julio Stasi. E cabezazo di Johan. Arbitro ta pita, kela pita, tiro liber na favor di Real. Jugada cu Tiki peligroso awor eh. E arbitro no a mira. Atacando Real Rincon, Lacey Pauletta. Berry tambe ta corre. Lacey Pauletta. Poniendo e bala dilanti pa Decho. Decho ta den área grande. Ataca bonita. Que tapa Wing Chun. Domina pa Fabio Ire. Tiro! No, no. No pasó nada. Saque di gol pa Vitesse. Vitesse ta perdi 1-0. E saque di gol cobrá duro dilanti den tereno di Real Rincón. Ora ku Giovanni Yanga ta bute bala abou, e ta tokel un poko patras. Pa Neite ku ta remente dilanti. E bala saká na banda na fabor di Vitesse. Bek den tereno, buscando Palacio. Nan ta teniendo Palacio. Arbitro no ta pita, e rechazo ta bini. Bala ta kai, tin un pushamentu. Atacando Lacey den area, ta tira! E bala, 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 e bala! E bala ta den gol! Multi, multi, multi posto Shiba. Tur hende para mira. E bala wòrdu uga rápidamente, Leise ku e bala kore duru bai direkshon di gol i yega lastre fuera di alkanse dje portero ku ta Lateboer. Dos pa ekipo di Real. Sero pa Vitesse. 26 minüt e gol a kai. 26 minüt. Lacey Pauletta ta score pa Real Rincon. Y e cos ta cuminsa bira un poco dificil pa equipo di Vitesse. Bala ki ta aki na pa Rutger Todey, Porras ta bolbe kita e bala. Al saliendo, e tin cu laga e bala bay pa Yanga. Riba e banda drechi, Yanga ta dale den curpa di otro un Yanga e ta resulta den e parti defensivo. Bala cambia duro dilanti, domina pa Fabio Irek. Cu ta entregele na e hungador. Lacey Poletta purbando den atake, pase ta bon pa Van Anneman, pero e portero ta sali biaki na tempo. 27 minuut. Hirek ta domina, mesora pa Todey. Todey, meimei, Van Arneman buscando Decho. Decho ta bute bala abou ku pechu. E tin ku laga e bala bai, ta kita bai riba e banda robes pa Hirek. Hirek, subiendo, advasando. Hirek, Hirek ta bai laga unu, drentando duru den area, pero einan Laffer arbitro ta pita na fabor di Vitesse. Tiro liber. Tiro liber na fabor di Vitesse. Laga linesman hasi su trabou pa e stress. Ande laga linesman hasi su trabou pa e stress. Tiro liber. A Vitesse pase largo den área grande, portero ta sali den su gobi e bala. Esaki ta nos portero di nos seleccion nacional, Jonas Lafber. E ta pere bala duro den tereno di Vitesse, ta bounce yega cerca Neite, pero drentando nan, bala ta resulta cerca Yanga. Yanga meimei tereno den parti defensivo pa Barry, cambiando riba e banda robes pa Stasius. Stasius ta purba na hincando pie, nan ta Santiago, e bal ta resulta back cerca Barry. Barry ta bay patras pa su portero. E portero let de boer back pa Barry riba e banda robes. Barry e ta hañando Weyman. Weyman un bia mas pa Barry. Barry ta bolbe kap. E tin ku laga e bala bai duru bon buta den buraku pa Stasius. Sa biende na liña pa Palacio. Palacio ta wai sa kara wak bon bala buta pa Stasius. Stasius ta kana bai riba e banda robes. E ta kap, pero Santiago ta yega na tempu pa saka e bala na banda. Sake di banda pa Vitesse ku ta perdi 2-0. Ora ku Olosha kana yega 30 minüt. Dos pa Real, sero pa Vitesse. Weyman ta bute bala abou. Mei mei pa Bot. Stephen Bot cambiando pa Emerenciana. Emerenciana dilanti buscando Alberto kitando Papu Marta ta saca e bala na banda na favor di ekipo di Vitesse. Perdi 2-0 ekipo di Vitesse. Alberto den atake den area grandi cruce bala ku ta bons kita di kabes bon. Dominá pa Barry. Barry ta tira. Barry ta tira! E ta pasa tiro di skina. E portero ta mishi ke bala na último momento. Tiro di skina pa Vitesse. Tiro basta violento di Barry. Tiro di skina pa Vitesse. Buscando pa corta ventaha. E cruce ta bini. Di area ta Bons. Bai laga tur un ado. Decho ta core. Alberto tambe ta core. Decho ta gana e bala prome. Decho ta sali riba e banda drechi. Mei mei pa Amir. Winklaar di taconcito e bala kita pa Alberto. Alberto ta tira! Sin direccion. Saque di gol. Saque di banda pa equipo di Vitesse. E bala. Joan. Saque di gol. Saque di gol pa Real Rincon dilanti 2-0. Den sírkulo sentral, Nathan ta pone bala abou, peleando ku Eric. E ta tok'é patras pa Weyman. Weyman mas dilanti kita pa Santiago, ta resulta serka E ta resulta serka e hugador Frans ku ta rechasá. Todey ta buta e bala abou. E habriendo pa Santiago. Mei mei pa Decho. Decho perdiendo e bala ku Yanga. Yanga ta kita bai riba e banda drechi. Yanga ketu bai ku e bala. E ta yanga. E ta sigui yanga. E ta keda yanga. E ta sigui yanga. E ta keda yanga ku e bala e ta pas'é. Awor si e ta pas'é. E ta haña Porras. Porras pa Berry. Berry ta kap. Berry E tin ku laga e bala bai. E ta kambi'é. E ta kita akinan pa Van Anneman. Anneman entregando e bala bèk na Berry di Vitesse. Vit Berry buskando den área grandi. Alberto ta buta e bala bou. Dos hungador riba dje. Alberto ke tumba e bala. Palacio. Palacio! Tiro e bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala! E bala ta den gol! Multipost Toshiba! Joan Palacio ta manda un fusil riba Lafober. Pa asina corta e ventaha si e wega 2-1 pa ekipo di Vitesse. 2 pa Real, 1 pa Vitesse. Riba e banda drechi Santiago ta dale dilanti. Poniendo Arnoman na careda. Berry, keeper ta sali. Keeper tin e bala den su poder. Esey ta Letterboer. E gol a cai na di 34 minuut. Atacando Vitesse un bia mas. Saque di banda pa Vitesse. Alberto ta dominá. Riba e banda drechi e ta toke un poko patras pa Porras. Darwin Porras. Mas patras pa Nathan Emerenciana. E ta hañando Bot. Stephen Bot. Isando kara wak pa Nathan. Nathan ta dale dilanti duro. Sin direkshon sake di banda. Sake di banda pa Real Rincon gana awor 2-1. Decho ta dominá. Dilanti, Hirek na kareda. Riba e banda robes, Hirek na kareda. E ta wanta un ratu. E ta sigui bai meimei dos hungadó. Kita bon pa Nathan. E ta lastr'é dilanti pa Giovanni. Yanga. Yanga ta entregá e bala na Lacey Pauletta. Mas patras pa Todé. Bala ta resultá serka Palacio. Palacio, nan ta push'é, nan ta tumb'é. Karchi tin ku kai pa Todé. Karchi ta kai pa Rutger Todey na di 36 minuut. Real Rincon ta haña karchi el. Tiro liber pa Vitesse awor buscando e gol di empate. Un saque di gol pa Real Rincon. E portero ta bai saque bala. E bala mester ta na liña nan ta bisa juisto asina. Mientras Solosa yega 37 minuut, Lafferberg ta dal e bala riba e banda drechi buscando Arneman. Bala cu ta yega cerca Wijman, e ta lope dilanti. Berry tambe ta lope mas dilanti. Coriendo kinan Santiago, ta bala ta bounce sali na banda na fabor di Real Rincon. Dilanti 2-1 ekipo di Real Rincon. E pa sake dilanti cabezazo di Berry. Nan ta laga e tiro liber aki na fabor di Vitesse. E hungador Barry Sonnenschein. Barry Sonnenschein. E ta dal e bala den area grande. Portero ta sali. Portero tin e bala den su gobi. E ta pere haltu den tereno di Vitesse. Wijman. Barry ta kop. Santiago ta bute bala abou. Wijman. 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 Arbitro ta pita. Jugada tiro liber na favor di Real Rincon. 38 minuut, nos ta buscando 37 minuut. Tras e bala nos tin Robert Frans, kapitan di ekipo di Real Rincon. E ta cruza e bala den area, drentando di cabeza y nan te hungador Ramien, Rimien Yanga ta kop e bala. Bira un sake di gol na fabor di Vitesse. Sake perdi 2-1 ekipo di Vitesse. Portero ta dal e bala duro riba e banda drechi. E cabezazo nan ta bon Rincon. Of fabor di Vitesse. Na fabor di Vitesse, si. Bandera bai laire ei. Parse tin un pushamento kortik ei chikito ei tras di lomba di Palacio. E bira un tiro liber na fabor di Vitesse. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. Buscando e gol empate prome cu nos yega na half time. 40 minuut nos tin. E bala cruza den e area. Un, un cabezazo. Domina pa Yanga. Remien Yanga ta dale largo dilanti. E ta resulta cerca Barry tocando mas pa atras pa Letterboer. E portero ta domina. E ta entregue back na Barry. Barry. E ta kita bai laga e hungador Pauleta. E portero ta remente. Dominá ku pechu pa Yanga. Ta buta e bala abou. E tin Rutger Todey. E ta kita bai riba e banda drechi pa Palacio. Kòrtiku pa Porras ku ta push'el e bèk riba e banda drechi. Dominá pa Palacio. Palacio ta kana bin meimei. E toke bon pa Alberto ku ta hinke den buraku chikí kitá pa Papu Marta. Arbitro no ta pita. E wega ta sigui. Atakando Real pero e bala kitá pa Nathan. E ta seka Barry. Barry ta entrega e bèk na Nathan. Nathan. Papu ta keda lekshoná. Hugada basta fuerte riba e hungador Papu Marta. E ta kea bastante di doló. Si mete hasta su sapato el a kita. No, no ta Papu, ta e hungador Amir. E hungador Amir Winklar haña un un sla basta fuerte. Mientras e árbitro a para e wega un rato. Y e wega ta sigui. Barry Sonnenschein avanzando den su mes territorio. Ta bai cu un pase duro dilanti buscando Palacio. Palacio ta buta e bala abou. E ta purba sali for di Decho. Decho ta gana e bala limpi for di dje ora cu Palacio a dal abou. Bala ta resulta cerca Fabio Irek. E ta kita bai. E ta bolbe bai mas patras pa Robert Frans. Robert, hisando cara wak cambiando riba e banda drechi pa Santiago. Santiago ta dal e largo di. Mesora ta por entrega e bala bek na Barry. Sonneskijn ku ta bai ku un pase bon largu dilanti. Bandera bai laire kas e kas ta bon traha. Ora ku Palacio ta den posishon adelantá nos ta hungando 43 minüt. E bala ta sigui drai riba yerba artifisial. Mary. Riba e banda Roberto dilanti pa Alberto. Nan ta tenta fuerte riba Alberto. Alberto ta gana e bala. No, Todey ta bai ku e bala. Todey e ta cruza. E cruza ta bini. Bota rechasa. Papu ta lope den laira buscando Lacey. E kop. Bal. Tiro di Van Andeman. Ta bira tir sake di gol na fabor di ekipo di Vitesse ku ta pèrdí dos pa un ora ku nos a yega 44 minüt. Nos ta na 44 minüt nos ta. Duro dilanti. Stasi. E bala rechasá pa Weimane ta resultá te serka Lafferberg. Robert. E ta entrega e bala na su portero mas dilanti pa Papu Marta. Papu, mas den meimei, den medio campo pa decho, ku ta kita bai, ta laga e bala pa Fabio Ire ku ta avansa riba e banda robes e parti izquierda atacando Real Rincon e cruce ta bin duro den area. Arneman ta core, Arneman trahando, e ta purba tene e bala den tereno, e ta logra tambe lastrando e bala pa Lacey Poletta, Lacey ta buta e bala abou pa Papu, Papu ta kap warda un ratu, Papu ta bira kara, e ta lag'é pa Santiago, Santiago, Santiago ta avansa, e ta sigui avansa riba e banda drecha, e ta bai krusa, e krusa ta kai bon den area, kita di kabes bon pa Stephen Bot, tiro ta bin di Lacey Poletta, sake di gol pa Vitesse. Riba nos oloshi nos ta yega 45 minuut, nan ta duna un minuut mas adishonal. Un minuut di adishonal nos ta haña den e prome tempu aki. Kaminda Real ta dilanti dos bon, pase largu dilanti, e abesaso di Papu den sirkulo sentral, drentando kina Wing Chun, pero e kòp bal di Santiago ta bin Porras tambe ta kòp, e bala ta resulta serka Stasius, Stasia ta remente dilanti, e koriendo Palacio, koriendo Amir, Palacio, Amir, Palacio ku Amir, arbitro ta pita, tiro liber na fabor di Real Rincon. Y esaki ta bai bira, si nos ta era, esaki ta bira e ultimo atake tambe. E ta bira e ultimo atake. Robo Frans den parti defensivo ke bala den su poder, e ta cambiele pa Remien Yanga. Yanga e ta lastre un poco dilanti pa Lacey Pauletta. Lacey ta entrega e bala na Win Chun ku tambe ta entregele na e hungadornan di Vitesse atacando, Vitesse atacando, Vitesse atacando cu Giovanni Yanga. Giovanni ta perde bala, e ta cay cerca Bot. Bot ta kap, Bot, Bot ta pusha un poco dilanti pa Alberto. Bon pa Yanga, atacando Vitesse, minuut final. Yanga ta tira! Cortico! Kita bon domina, pitazo. Half time nos a yega. Nos a yega half time y mesora nos ta bay studio. Studio take over. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Angel Films. Produced by Slick. Ba kere tu koslo, bai na bo amen Ki ba kere mi ta kens, bo story nan ta make no sense. Ma bisa wi en biasto ya si koi kens Ku mi bai kai ta pa kore tai seng Bo ta deskonfia koi na mi stress Mas ki mi hasi Ma kansi bis'é ke koi ta kansa mi Blo keda play te mes di brasa mi Blo menasa mi kuenta i Cosa ki laga bo mi tin ku hasi Mi ta stop di hasi koi kens Si bo duna mi loke mi meresé Lo mi no keda Sa mas ki mi pretendé hasi Ma kansi bis'é ke koi ta kansa mi Blo keda play te mes di brasa mi Blo menasa mi kuenta i Cosa ki laga bo mi tin ku hasi Mi ta stop di hasi koi ken Si bo duna mi loke mi meresé Lo mi no keda pretendé. Mami no stress ta bai trae redu Tur style ma mustra bo mi kebu Mi gusta ora bo rabia keda papia Djis pa mi ta mi rabia kue bo tene bo Basti keda pleita perde bo tempu Bo por djis papia mi ta tende bo Mi sali bai kaya no ta trae saya Fur mi ta fur pa nos ta kompleto mami Dus basti hasha bo bida Bo sa ku bo ta mi bida Anto un bek i nos dos lo bira nos tres E koki no por kibra Bo sa mi no ke bo bai Ku bo lo mi keda bati ketu bai Pensa mi kuenta i Cosa ki laga bo mi. tin ku hasi Mi ta stop di hasi koi ken Si bo duna mi loke mi meresé Lo mi no keda Sa mas ki mi pretendé. hasi Ma kansi bis'é ke koi ta kansa mi Blo keda pleita en bes di brasa mi Blo menasa mi kuenta i Cosa ki laga bo mi. tin ku hasi Mi ta stop di hasi koi ken Si bo duna mi loke mi meresé Lo mi no keda pretendé. Ta manera ta kaya bo ta stima Estoy pone mi den un duda Djis bisa mi ki e duda ta mi pas mi ke Mi tambe fari purpa. Mi sa mas ki mi hasi Ma kansi bis'é ke koi ta kansa mi Blo keda pleita en bes di brasa mi Blo menasa mi kuenta i Cosa ki laga bo mi. tin ku hasi Mi ta stop di hasi koi ken Si bo duna mi loke mi meresé Lo mi no keda Sa mas ki mi pretendé. hasi Ma kansi bis'é ke koi ta kansa mi Blo keda pleita en bes di brasa mi Blo menasa mi kuenta i Cosa ki laga bo mi. tin ku hasi Mi ta stop di hasi koi ken Si bo duna mi loke mi meresé Lo mi no keda pretendé. Produced by Slick. MJ. Hola, ¿cómo estás? Laga mi kana e kaminda aki atrobe. Dime por qué te vas. Ojalá sa ku bo ta bai i bo ta bolbe. Baby, mi ke pas. Splika mi ki mas i falta atrobe. Paso mi ke mehorá, pero kasi nunka mi por logr'é. Yeah, yeah. Sosegá, kana bo kaminda bon purá. Hasi loke bo ta deseá. Kana ku bo kurason na lugá. Baby, lean back, sosegá. Kana bo kaminda bon purá. Hasi loke bo ta deseá. Kana ku bo kurason na lugá. Na lugá. Laga mi kana e kaminda atrobe. Paso bo sa ku mi ke pa bo bolbe. Lean back, sosega. Esei ta loke mi ta bisa. Laga mi kana e kaminda aki atrobe. Dime por qué te vas, pa laga sa ku bo ta bai i bo no ta bolbe. Yeah. Sosega, sosega, Ay, ay, laga mi kana e kaminda aki atrobe. Oh, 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 oh. Sosega, sosega. M'a lucha tantu pa nos pakiko kana boso un dia mas. Ay, si un dia mas. Mi ke bo biba, bo biba, limpi, bunita, dushi asina, pero no leu fo'i mi mas. Sosega, sosega. Paso ainda mi ta kere nos lo por alkansá. Felisidat. Sosega, sosega. Ai, ai, ainda mi ke drumi den bo brasa. Mas tempu pasa, mas mi ta sinti bo falta. Oh, ah. Sosega. Oh, ah. Kana ku bo kurason na lugá. Unda ku bo bai, bo mester sa. Sosega, kana bo kaminda bon. Asina no. Kana ku bo kurason na lugá. So, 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 oh, yeah. Kana ku bo kurason na lugá. M'a lucha tantu pa nos pakiko kana boso un dia mas. Sosega. Bo ke sinta, bo ke para, bo ke wape. Bo ke kana bai, pinta chispa mi por wak. Adrenalina keda sube anto bra bon por stop me. Tapa bo penalti maneta Mbappe. Fo'i trempa i meinta, hak sombreando dal camisa. DJ speed yei adrenalina. Puntra Joe bo puntra Zimba. Bisti un sombrero, style kunukero. Ban wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Kurpa yen adrenalina, tin ku move no bo sinta, yeah. Wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Mami wapa wapa, bo baila ta mata. No tin kuenta nada, laga nan na banda baba. Ora bo buta tur hende ta atento. Yama brandweer aki bou nan tin kimamentu. E lugá na kandela mi ke mira. Sowieso tin move no no bo sinta. E koi den movishon mi ta admira. Kos real so nada falsifiká. Bisti bo sombrero, style kunukero. Ban wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Kurpa yen adrenalina, tin ku move no bo sinta, yeah. Wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Sombrero, sombrero, mi ta bisti sombrero, style kunukero, style kunukero. Si abo ta mi ta fuego, bo ke pasa bo yama karpintero. Ta kunuku mi ta pero mi tin mi sombrero. Mi ke papia mucho bokito di wapa. Subi e dance floor keda dansa. Ambiente keda drai, te mainta nos ta bai. Bisti un sombrero, style kunukero. Ban wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Kurpa yen adrenalina, tin ku move no bo sinta, yeah. Wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Mi ta bisti sombrero. Wap'é. Mami wapa wapa. wape. Asaru! Sinta den tren bayendo mi trabou Pa pafó i mi ta observá Mira kon mi bida progresá Pasando den e kaya di mi soñonan E lugá ku mi a desea Ku kada tono di mi boka i sna di mi kitara mi por ekspresá Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki Sin hasi loke ku ami por Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki Ta lamentá Oh Den un mundu yena ku maldat mi ke ta bon Mi ke te kos korekto den esnan robes Den un mundu yena ku maldat mi. Rincon dilanti 2 pa 1 den e marcador. Y Vitesse atacando en el momento nan riba banda robes. Bala toca un poco mas pa atras. Reka Wijman. Today pa Decho. Decho. Decho, ku dos hungador riba dje. Decho ta handa e bala ku Porras. Arbitro ta pita? No, arbitro no ta pita. Na fabor di Na fabor di Vitesse. E bira tiro liber. Tiro liber pa Vitesse. Nos ta gana tres minuut. Giovanni Yanga. E ta bai krus'é kòrtiku, e bala dominá pa Yanga, e ta bolbe resultá bèk serka Giovanni di Yanga. Yanga ta tok'é pa Porras, mas patras pa Nathan. Nathan sí ta bai krusa. Nathan sí ta krusa haltu den área grandi. Bala ku ta bòns, árbitro ta pita. Posishon adelantá, fushamentu. Un pushamentu ta tin tiro liber pa Real Rincon ku ta gana dos pa uno. Relosje ta yegando kuater minuut. I ku Real dilanti dos pa uno. Saliendo awor ku Winklar mas dilanti. Kita Winchun. E bala ta resulta bek serka Winchun. Winchun tokando. Rechaso ta bini di Santiago poniendo Arton na kareda. Arton ku Berry. Arton ta buta e bala abou. E ta kita bai riba e banda drechi. Nathan ta den su banda. Nathan ta kita e bala limpi for di Arton. Nathan ta sigui avansá. Tu toke dilanti ta kai serka Stasius ku ta pèrdè e bala kinan ku Santiago. Santiago ta toka mas patras. E ta haña e hungador ku ta Winklar. Winklar bèk. Ke bala den su poder. E ta tok'el meimei den medio kampo pa Papu Marta mas dilanti. Nan ta haña Lacey. Lacey ta lag'el e bala sigui filtra bai riba e banda robes pa Hirek. Hirek tin ku krusa. E ta krusa den área. Oportunidat! Arton no ta yega e bala bon. E ta bira sake di gol na fabor di Vitesse ku por poko a mira un gol mas kai awor aki. Olosha Cana yega yegando 5 minuut ku Real dilanti 2 pa 1. Nos ta den e di dos tempu. 5 minuut di e di dos tempu nos ta hungando. Ta 50 minuut, un pushamento, tiro liber. Tiro liber pa Vitesse. Ora ku nan a pusha Palacio. Palacio ta autor dje gol di Vitesse. Joan Palacio. Barry cruzando e bala den área grande buscando e rechazo ta bini. Porras ta yega e bala. Otro rechazo. Lafobert tin e bala den su gobi. Tin un jugador ku sla. Tin un jugador na suela. Nan ta saka e bala na banda pa atendé ku e hungador. Hungador di Real Rincon hañando atenshon di e masahista. Nos ta den di dos tempu hungando 51 minuut. Djadumingu nos tin wega tambe. Djadumingu tambe tin wega. Djadumingu Djadumingu ta Flamingo kontra Estrellas. Flamingo ya ta den e buelta di playoff di kuater. Estrellas mester gana e wega ei anto p'e waki ta bai sosodé. Estrellas mester gana e wega ei p'e waki ta bai sosodé. I despues nos tin e próksimo djarason. Fiaspo kontra Uruguay. Tur dos mester gana pa wak ki ta bai pasa. Si Estrella gana djadumingu ke men di tur kos ta kla pa Uruguay. Jugada di fair play. E partido ta bai continua. De parti defensivo, ekipo di Real saliendo ku Yanga. Yanga ta sali bon for di otro un Yanga. Aki na Winchun ta pasa tiro di distancia di Winchun na banda. Real saliendo un bia mas, e bia aki riba e banda drechi ku Santiago. Su ta da rechasa e bala dilanti buscando Arton. Arton Buscando Decho cu no por controla, Papu ta remente dilanti cambiando riba e banda robes pa Aire cu ta buta e bala abou. E ta purba na bay laga Nathan. E ta purba na bay laga Nathan. Meimei Nathan ke bala rechasa pa Bot. Domina pa Papu. E ta ca kita bay laga Porras entregando e bala na Rutger Todé abriendo riba e otro un banda pa Lacey Pauletta cu ta pone Santiago na careda. Santiago ta cruza bou den area. Fabio Hirik ta tira. Bala rechasa pa Barry. Otro rechaso di Santiago, kabesá pa Nathan Emerenciana. E ta dal e dilanti. E ta resulta serka Winklar ku ta tokando, pero e ta resulta bek serka e hungadornan di di Vitesse. Dominá pa Joan Palacio. Joan ta purba na bai. Rechaso ta bin di Santiago, sake di banda pa Vitesse. Ocho minüt, yegando nuebe minüt di e di dos tempu. 54 minuut di wega. Tocando equipo di Real Rincón, saque di banda pa Real Rincón. 45 minuut, of 55 minuut. 55 minuut di wega. Bota kop. Saki di banda pa Real. Bon publico we, bon publico, no sin bisa, bon publico tin we. Decho ta domina. Decho te cruza den area. E portero let de boer ta sali na tempo. E ta pere duro den tereno di Real Rincon. Robert ta rechasa. Sake di banda pa Vitesse. Alberto ta domina, e ta purba na bai laga Yanga. Yanga ta saka e bala na banda na fabor di Vitesse. Ora ku Vitesse ta preparando dos kambio aki. Soratri Marchena ta bai drenta. Kambio aki sigur lo ta pa Giovanni Yanga of pa Jomar Alberto. Un di nan dos. Tiro di skina pa Vitesse ku ta pèrdí 2-1. 10 minuut di dos tempu. E cruce ta den area. Un cabezazo, arbitro ta pita na favor di Real Rincon. Real saliendo riba banda derechi rechaso di Scalechi. Sake di banda pa Real. Ora ku tin kambio ta bai tuma lugá. Kere Nathan ta bai bandoná e partido. Nathan ta bandoná e partido. So Ratley Marchena ta drenta na lugá di Nathan Emerenciana. I e kambio ta bai tuma lugá riba tereno tambe. So Scalechi ta bin riba e banda drechi. Anto so Ratley Marchena ta bai keda bai riba e banda robes. E bala ta bek den tereno Barry. Rechaso di Bot. Dominá. Purbando na bai den atake. E ekipo di Real Rincon ku un pase pa Fabio Irek dominá pa Soratli Marchena. E ta kambi'é ta haña Giovanni Yanga. Yoanga riba e banda drechi drentando otro un Yanga. Bala koriendo kinan Alberto. Teniendo e bala den tereno. Alberto. No! E bala ta sali. Saque di banda pa Real, e bala saca duro di lani buscando Arton di taconcito, ta bute bala pa Hirek cu ta bay laga Weyman. Hirek ta sigui avansa, Hirek ta keda avansa, ta cruza, bon den area, e bala ta resulta cerca Lacey Poletta ta bute riba su pia. E tin cu laga e bala, ta filtre pa Decho, e ta cay cerca Arton cu tiro! E bala, leta buro, e bala bay den gol! E bala, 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 e bala ta den gol! Multiposto Shiba! Arton! Na di 13 minuut di dos tempu Arton ta skor gol pa manda Real ariba 3 pa 1. E bala revolta dal bou di postre durmi e pa e lata horizontal pica tras di liña bin bek y esey ta bira gol. Multiposto Shiba e bala ta sigui drei riba e yerba artificial na nomber di James Pablo Kroon den circulo central Wing Chun mas patras pa Soratli Marchena Soratli E tin ku laga e bala bai pa Porras den medio kampo. Mas dilanti pa Yanga. Yanga ta laga e bala sigui kore. Tin dos hungador riba dje. E ta kap, e ta warda. E ta skit ta bai riba e banda drechi. E ta tene bala den tereno. E tin ku laga e bai. E tin Hirek. E ta purba na bai laga Hirek. E ta tok'el patras pa Palacio. Palacio si ta krusa. E krusa ta bon den area. Kita bon di kabes pa Santiago. E ta kai serka e hungador ku ta Suratli Marchena. Suratli ta kita bai, e ta buskando un kompañer, ta sigui avansá, e ta bai laga dos, e ta Lopez dilanti den área grandi, bandera bai laira. E kas, e kas ta bon traha. E kas, e kas ta bon traha. Nos tin dieskuater minüt di dos tempu. Tres pa uno. Real ta gana. Real alando rosea. Nan ta den playoff di kuater ke ventaha aki. E cabezazo di Weyman, domina pa Decho. Decho, meimei dos hungador, ta sigui avansa drentando teritorio di Vitesse, cambiando pa Lacey Poletta. Lacey ta cruza den area, Arton ta ingapia, e tiro, Arton ta ñe. Casi cas ta bon traha. Den posicion adelanta Arton Cecilia. Giovanni ta purba na bai laga Todei, Todei no tin nada. Tiro liber pa Vitesse. Porras. Nos mira ke a pasa. Nan ta pidi pa atende ku Rutger Todei ku ta lesioná. Rutger Todei hañando atenshon di su masahista. Ora ku tin un tiro liber ku ta faborese Vitesse. Arbitro dunando señal n'e banki di Vitesse. Ku si nan yama un bia mas pa bin buta orden riba banki, arbitro di ta bin e ta bini, si yega e ta yega i sa buta afó. E DT E DT di Vitesse ta karchi kòrá. Un komportashon un tiki no mucha bunita. Ta un karchi kòrá. I ora ku tin un kambio den ekipo di Vitesse Porras ta sali fe di e partido i ta drenta Todei na su lugá. Sea, Vitesse, Vitesse a karchi kòrá. E DT di Vitesse a karchi kòrá. Ainda tin parti di ringamentu ta ken a drenta hoy? E hungador ku a drenta di Vitesse ta Todei. Todei a drenta e partido di pa parti di Vitesse. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. Despues di un bululu ku tabata tin di parti di TT di Vitesse. Bala domina pa Giovanni Yanga. Giovanni ku dos hungador riba dje. Giovanni ta kita bai riba e banda drechi. E bala kita pa e otro un Yanga sake di banda na fabor di Vitesse ku ta perdi tres pa uno. Bala domina pa Alberto. E ta lope bon pa Yanga. Yanga ta purba drenta. E ta bai laga. E otro Yanga e cruza e lastra den tera. Kita bon pa Papo. Domina pa Arton. Arton ta kita bai riba e banda drechi. Arton, e ta kap, e ta warda. Arton ta bai dal e bala largu dilanti, kambiando e poniendo Hirek na kareda. Hirek ku pechu, butando e bala abou. Ora ku nos tin Lita, Lita bai ni nos aki, e kruse! E tiru! E portero ta saka e bala! Ora solo ba nochi tu pushi ta pretu. Sigur, sigur. Nos ta hungando 19 minuut di dos tempu Real gana 3 pa 1. Tiro di skina. E bala cruza. Kita di cabeza pa Wijman. E ta bounce pa sali na banda na favor di Real Rincon. Real tambe preparando un cambio aki. E bala kita pa Wing Chun, domina pa Techo. Techo, lastrando e bala pa Papu ku ta tira. Te, e peliger ta ketu pa Ayrton, peleando. Ayrton, Ayrton e peligrosísimo, ta tumba Ayrton. Alberto ta rechasa e bala. Den parti defensivo, Robo Frans ta buta e bala bou. E bala domina akinan pa Santiago. E cambio ta bin bon pa Hirek riba e banda robes. Hirek no ta yega e bala. Saka di banda pa Vitesse. Nos ta mira Arton. E banda pasan ke sa tin tres ekipo ku ta loko loko tras di Arton Cecilia allá na Kòrsou. Un di nan nos ta komprendé ta Inter Willemstad ku Jong Holland nan ki tur loko loko tras di Arton Cecilia. I na Boneiru tambe tin un team, òf nos ta komprendé tin dos team tambe ta kore su tras. Uno ku ta den formashon ku ta plania pa bin duro e próksimo kampeonato tambe a aserká Arton. Nos a komprondé. Atakando Vitesse! Rechaso. Tin pushamentu, tin tin. E wega ta Ashton ku kuminsá laga e karchinan papia na òrdu pasobra e kos por sali fe man. E kos por sali fe man. E manera nos ta bisa awe. Na Boneiru tambe tin dos ekipo. Tin un dje ekiponan sigur a aserká Arton pa papia kuné kaba. Nan manda un magnate bai papia ku Arton. Ante otro ekipo porta ta hancho abrí pa ambe pa e bin kombersá. Esaki ta na Boneiru. Aya na Kòrsou ta tres ekipo ta tras di Arton. Tres ekipo. Berry. Berry den kruse. Portero no ta tene. Rechaso ta bini. Mas dilanti Arton na kareda. Suratli na kareda. Arton ta pasa kita. Arton. Arton. Weyman ta drenta. Sake di banda pa Real Rincon. E bala filtra den área grandi dominá pa Berry. Saliendo pa Vitesse. Su pase ta duro dilanti. Cabezazo di Yanga. E ta resulta ser ke otro un Yanga ku ta remente den laira buscando Alberto. Omar Alberto ta buta e bala abou. Kita di kabes pa Santiago. Rechasá dilanti. Bala ta resulta serka Letteboer. Ora ku Vitesse tin ta prepará un kambio. E kambio aki ta e hungador su kamiseta ta number 12. Wildenboer ta bai drenta pa ekipo di Vitesse djis aki ratu. Mientras Real Rincon tambe tin ta prepara un cambio. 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 Stasius ta bai sali y Wildenboer ta drenta. Pa Vitesse. Na 22 minuut di dos tempo, Real dilanti 3 pa 1. Real ta mete un cambio. Nos ta mira Celestijn ta bai drenta. Esaki ta Gutli Celestijn. Ta bai drenta na lugar di si mi ta erra ta na lugar di Rutger Todey. Si Rutger Todey? Correcto, si na lugar di Rutger Todey. Rutli Celestijn ta drenta. Today, mas dilanti pa Yanga poniendo Yanga na carrera de área grande. Yanga ta tira! Tiro de esquina! Tiro de esquina pa equipo de Vitesse, buscando pa corta ventaja. Aki den di dos tempu. Tres pa un Real dilanti. E cruce ta den área. E bola tiro di Winchun. Alto largile! Saque di gol pa Real Rincon, bala saca duro den terreno di Vitesse. Arton ta kop, e bala ta cai cerca Hirek, bon. Hirek ta domina, bringando e bala cu Scalechi, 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 ke tu bai cu Hirek, Scalechi cu Hirek, Scalechi ta ranca Hirek na su atras, arbitro ta pita. Scalechi cu e ranke duro na su atras ey. Tiro liber na favor di Real Rincon. Kalecha arranca sport broek ku jockey ku tu kola arranca ahí. Vitesse otro cambio, Vitesse tingui. Nos ta hungando rabu riba, rabu bou. E rabu ta riba, e rabu ta bou. E kos ku tantu hende hòmber komo hende muhé gusta. Rabu riba, rabu bou. Seis nuebe minüt. Kambio den ekipo di Vitesse. E e, ruman, mara ketu. Lak ta drenta na lugá di Win Chun. Na 70 minuut e cambio ei ta tuma lugar. Mas cambio. Vitesse preparando mas cambio. A pone banki completo hunga. E bala ta resulta seca Palacio. Pa Alberto, Alberto. Su pase kita. Alberto cansa. Lak. No por domina. Domina pa Gunther. Ah, pa Gutley. Gutley. Celestijn pa Papu. Papu mas patras. Tanya Winklar. Winklar ta trece tranquilidad riba e banda drechi cu Santiago. Santiago mas dilanti. Nan ta buscando e hungador Pauletta. Burbando na un tenemento ahí. Celestijn ta keda ke bala. De hecho, pa Pauletta dilanti cabezazo. Bala domina pa Wildeboer. Wildeboer ta tokele patras pa Berry. Berry hisando cara wak pa Giovanni. Giovanni ta tarda un poco e ta abri bala na liña cu Lak. No, cu Alberto. Alberto ta cruza. E portero ta para warda. E portero tin e bala den su gobi. E portero tin e bala den su gobi. Fauston ta bai drenta. Wen klaar den parti defensivo pa Yanga. Yanga su pase pa fo'i tereno. Alberto ta sali, Fauston ta drenta pa Vitesse. Na 27 minuut, 28 minuut di dos tempo. E balon sali, nan tin ku sak'é di nobo. Bala no a drenta wega, ke men di sak'é di nobo. E bala rechasá. Hirik ta kòp. Decho di Taconcito buscando Arton ki tapa bot. Celestijn. Papu. E taya Santiago. Santiago. Santiago ta purba sali for di un ta perde bala cu Faustin. Atacando Vitesse. Atacando Vitesse pero Leffenberg tin e bala den su control. Leffenberg tin control dje balon. E ta sake riba e banda robes pa Remien Yanga. Remian Yanga pa Leffenberg ku ta remente. Bala ku ta kai serka Voster ta domina. Aki nan Voster. Bala ta kai serka Lak. Lak ta bai purba di distansha kompletamente desvia. Lak ansha ansha ta saka un tiru. Ku ta bira sake di gol na fabor. Riba e banda robes, Faustin ta dominá e bala. Un grande mas dilanti, kita akinan pa Celestijn, sake di banda pa Vitesse, ku ta pèrdí tres pa uno. Oloshi a sigui kana, nos ta buskando 30 minuut di dos tempu atakando Vitesse. Johan Palacio den área grandi, e ta kap, e ta keda ku e bala, e nan ta ten'é, nan ta ten'é, nan ta ten'é. E ta drenta! Kila bira. Tiro di skina. Tiro di skina. Tiro di skina. E temperatura ta alto. Hendenan ta mira loke Ashton ta mira, Ash ta mira loke hendenan no ta mira, pero ta su desishon ta konta. E cruce den area! Cabezazo bon kita di Celestijn. E ta resulta cerca Lacey Pauletta riba e banda drechi. Tur e ta bay den atake, pero aina nos tin Sorati Marchena. Bandera ta bay laira. Tiro liber pa Vitesse ku ta buskando pa empatá e partido, buskando manera pa kòrta ventaha ta wak ku nan por empat'é. Bala ta sigui drai riba e yerba artifisial. E ta habri bin riba e banda drechi pa Giovanni Yanga. Giovanni, Giovanni dilanti. E ta e ta buskando e hungador Foster. Foster ta dominá. Foster, bala sali, sake di gol. Saque di gol, Real Rincon gana 3 pa 1. Nos a 31 minuut di, eh, di dos tempo. Cabezazo di Irek. Butando e bala bou Arton. Arton ta sigui avanza. Ta cruza. Bo Irek! Na ultimo momento portero. Saque di gol. Saque di gol oh, pa Vitesse. Por poco Real ta inganan di 4 gol. Eh, bala saca. Cabezazo di Santiago. Bot. Ta kop. Celestijn. Trahando bon ke bala. Tocando pa tras pa Yanga. Yanga. Ta rechasa. Saque di banda pa Vitesse. Saque di banda pa Vitesse. Real 3, Vitesse 1. Butando e bala abou ku pecho. Wijman, e ta dale dilanti. Winklaar ta domina den parti defensivo pa Real Rincon mas patras pa su portero Lafeber. Ta lag'ele pa Robert Frans, e kapitan di Real Rincon ta dale duru dilanti. Den tereno di Vitesse domina pa Barry. Barry hañando su Ratley. Bek pa Barry. Barry ta habri bai. E ta lag'ele einan pa Wildeboer. Wildeboer mas patras pa Soratti ku ta dale duru dilanti pero sin direkshon e bala ta bon siega serka Lafeber. Winklaar ta riba e banda drechi ke bala. E ta dale bek dilanti, poniendo Arton na kareda. Arton ta domina riba e banda drechi. E bala sali, sake di banda na fabor di Vitesse. 33 minuut di dos tempu. Real tin 3. Vitesse tin 1. Real tambe ta den playoff di 4 te na e momentonan aki. Vitesse tin ku warda un ratu mas. E bala rechasá. E ta kai serka Papu. E ta pèrdele ku Todey. Papu ta bolbe gan'é. Ta hùpel riba su pia. Pero e ta keda ku e bala den sírkulo sentral. E ta avansá. Su toke kitá pa Wijman. Dominá pa Todey. Todey ta kap kita unu. Nan ta but'el e bou. Tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. I Decho ta haña karchi el. Real Rincon ta haña karchi el. Harry ta lante bala buscando Palacio. Palacio ta bay cay sinta riba su atras. Rechazo ta bin di Decho. Buscando Arton. Mata con pecho poniendo bala abao. Barry ta purba na kop. Aki nan Sorati ta kop pero Arton ta pasa kita. Arton ta bay laga tur. Atencion! E tiro! Portero! E portero! Arton! Arton! E bala! E bala! E bala, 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 e bala ta den gol! Multiposto Shiba! Arton ta score su di dos gol. Atora Arton score gol e muchanan ta corre bai na waya pa nan celebra cu Arton. Ki bunita cosa ki ta! Hopi bunita e idolo dje muchanan. Ora Arton score gol, bo ta mira tur ta corre bai para na waya pa Arton bai saluda nan. Esaki ta futbol di Boneiro. Kuater pa Real, unu pa Vitesse. E bala ta serka Todey. E taya Palacio ku no por dominá. Lacey Pauletta buskando Arton. Arton ta dominá. E ta kesa kara e ta wak. E ta keda ku e bala. Meimei tres hungadó ta manda nan bai ku Papan Sisian Arton. E kambio ta bini pa Irek. Rea Rincon ta bai da. Oh! Irek su pion ta bai mas laira. Gio Yanga. Bala saca rapidamente. Saque di banda pa Real. Ku ta gana 4 pa 1. Hirek ta domina. Ku su sapato correct ta perde bala ku Gio. Gio ta entrega e bala na Fausto. Fausto ta entrega e bala bek na Gio pero kita akinan pa Papu Marta. E ta resulta serka Winklar den parti defensivo di Real Rincon. E pase ta bini pa Lacey Pauletta su so. E ta laga e bala pa Decho. Decho a biende na banda derechi ku Santiago pa Winklar. Winklar mas buskando Robert Frans. Koriendo Robert, koriendo Robert. Robert ta tene bala bon den tereno tog. E ta logra. E di sa kara wak. Su pase ta bini dilanti pa Arton. Arton ta e bai laga Weyman pero Weyman ta saka pia. Weyman ta saka pia tumba Arton. Tiro liber na fabor di Rea Rincon. Awe noche sigur e koko ma goza mas tantu we ora Arton rinka su gol ta komo ta mira tur e mucha chikitu nan na boshi ta kore bai pa nan saluda Arton. A nos wak e rato ku ta bai bin un gol mas. Luisa ta bai drenta. Luisa? El chikitin Luisa. Luisa bo ta ei? Ah, bon, hasi un kopa mi mira Luisa. Luisa ta bai drenta na lugar di Fabio Irek. Ato e opdracht ku Luisa haña ta yega bolte. Esei ta e opdracht ku Luisa haña. Nos ta yegando 38 minuut di dos tempu. 38 minuut di dos tempu. Tiro liber. Robert Frans. Robert. Pa Winklar. De parte defensivo. Santiago. Back pa Winklar. Winklar ta cambié. Gio ta domina pa Vitesse. Gio. E ta purba pa laga Luisa. Su toque pa Johan. Johan pa Todey. Todey ta kita uno. Todey ta sigui bai. Su toque pa Gio. Gio yanga. Gio. Gio ta yanga. E ta purba yanga pa laga Luisa, pero e ta tene Luisa. Tiro liber. Tiro liber pa Real Rincon. Tiro liber pa Real Rincon. Poko dia nos a mira tambe algu hopi great. Uh, Roger Anita a bishita un skol serka muchanan. Muchanan su ídolonan. Awe nos ta mira kon Arton rinka gol kon e muchanan ta kore bai na boshi pa bai celebra e gol hunto ku nan ídolo Arton. Cambio mas, mas cambio den equipo di Real Rincon. Jul! Bosan conoce Jul? Bosan sa ken ta Jul? A ver, Jul Clarenda, sa ken ta Clarenda. Vitesse den un plan di atake. Rechazo ta bin di Papu. Berry ta domina, no, ta lage bons. E ta wosé ta dominá. E ta tarda un poko. Wosé entregando e bala na Bot. Bot back pa Berry. Berry ta poniendo Lacey Pauletta ke ta kore di links rechts bai bin. E bala ta resulta serka Marchena. Marchena mas dilanti pa Lak. Lak ta perde bala ku e hungador Santiago. Santiago ta pone Luisa na kareda. Hey! Wijman ta swing den bashi. Luisa tambe ta swing den bashi. Cambio, ken ta sali? Decho ta bai sali. Decho ta sali pa laga Jul drenta. Bo sa sa ken ta Jul? Jul ta yu di Clar Aníbal. Saludo pa Aníbal Clarenda. Yanga pa Palacio. Vitesse. Vitesse ta tarda. E pase largo ta bin dilanti. Domina bunita ku pecho di Santiago. E ta lop un tiki dilanti. Domina pa e hungador Todey. E ta entreg'ele na Gio Yanga. Gio tin ku laga e bala bai. Ta kana bai meimei tereno hañando e hungador Lak. Lak ta kita uno. E ta laga e bala pa Todey. Todey ta buta e bala riba su pie. Su tiro domina pa E hungador ku ta E hungador ku ta Wijman ta bringa e bala ku Luisa. Wijman ta kap. E ta purba na bai laga Jul. Jul pa Lak. Lak. Lak pa Jul. Jul entregando e bala awor na Gio. Gio kambiando e bala mas dilante. Ta haña Wildeburg ku no por dominá. Pero Wouter ta keda ku e bala pa Vitesse. E ta laga e bai mas patras pa Soratri Marchena. Un dos tokando ku e hungador Wildeboer. Wildeboer mas patras, aki na na Berry ta ricibi, Berry avansando ta entreg'el na Palacio, Palacio nan ta tumb'e tiro liber y Celestijn ta haña karchi el pa Reha Rincon. Kuater pa un, Real ta gana. Dos gol di Arton. Ay, mañan, mañan, tur e muchanan ku ke un bala, ku ke si un bala of ku ke ta forma parti Flamingo, Flamingo mañan den stadion, bo por inscribí, mayornan, bosan por inscribí bosnan yunan, mañan den stadion di playa, Bo por bai inscribí bo yunan pa forma parti di e ekipo di e jeugdnan di Flamingo. Cruce altu, largu i leu, sake di gol pa Real Rincon. Ora ku tin kambio ta bai tuma lugá. Davion Mercera ta bai drenta na lugá di Lacey Pauletta. Kambio di ekipo di Real, Lacey Pauletta ta bai laga e tereno pa duna espacio na Davion Mercera. Shownan corda mañan, mañan den stadion di Playa. Henter dia fe mainta bo por bai inscribi bo yu den ekipo di Flamingo. Bon iniciativa tambe di parti di Flamingo. Un dia dushi asina. E bala cambia pa Arton poniendo Davion na careda. Davion. Davion ta domina. Davion. Davion ta kita bin. Davion. Ku Berry rechazo di Marchena. Domina pa Papu. Bala ta resulta den parti defensivo di ekipo di Real Rincon. Bala kambia. Yanga ta dominá. Esaki ta Yanga di Rilov. Rilov mas dilanti pa Luisa. E bala koriendo Arton. Koriendo. Ay ay ay! Atakando Arton! E ta den área! Nan ta tin un kruse! E tiro! Swing den bashí ponche! E bala ta resulta serka e hungadornan di Vitesse. Rechaso di bòl. Nan ta hari Davion. Ta kiko esaki? E bala atakando Santiago. Santiago. E cru e bala filtra. Arton ta buta un bon bala pa Davion inga gol. Aduan Davion ta swing den bashi bai poncha. Arton a drenta inka dos. I nan ta cambi'el bek. Pa Debro Trinidad drenta. Arton a drenta inka dos, bin sinta bek pafó. Demo a comprende ku Arton a tin un par di wega sin hunga pa motibu di lesion. I awe el a drenta un ratu ku su lesion a hinka dos gol sinta bek. Atacando Vitesse. Bala ta sigui kore. Sake di gol pa Real Rincon ku ta gana 4 pa 1 i nos tin 44 minuut. I mei 89 minuut di wega. 89 minuut yegando 90. Yegando 90. Atacando Real Rincon un bia mas, tocando den nan mes territorio. Bala da dilanti buscando Debro Trinidad, kita akinan pa Berry. Berry, bala ta resulta cerca e hungador Todey, e ta lagele pa Marchena. Marchena pa Berry, Berry, Berry mas dilanti pa Palacio. Bala kita, e ta resulta cerca Weyman. Weyman coriendo, Weyman tocando mas patras. Cinco minuut adicional nan ta bay duna. Flamingo ta djadumingu, no djasabra. Djadumingu. Djadumingu 25. Ah no, nos a comprende ku ta djadumingu, djadumingu 25 ta e kos di e muchanan di Flamingo. Ke men djadumingu den stadion di Playa bo por inskribí bo yu. Sí, pa U13, U15, U17 ta un open dag di Atletico Flamingo. Esei ta djadumingu for di mitar di nuebe mainta te pa mas o menos mitar di 12. Bo por inskribí bo yu den un dje kategorianan pa loke ta trata jeugd, e mucha futbòl di mucha di Flamingo. Anto Flamingo ta hunga djadumingu atardi, anochi. Nan ta hunga kontra Estrella djadumingu anochi tambe. Danki pa e Mariana pa e korekshon. Saludo pa Iron Rosario ambo. Delegay Ali, kontento pasobra ta den playoff di kuater. Un saludo pa Gina Chirino tambe. Gina, Estrella ta hunga kontra RCA djadumingu. E bala Debro, Trinidad y Tacosito Debro. Bala kita aki na Jul, entregando na Celestijn. Celestijn poniendo Luisa na carrera, bandera bai laire, casi casi ta bon traha. Na duna 5 minuut adicional. Real gana 4 pa 1 di Vitesse. Esei ta nifiká ku Real ta den playoff di 4. Real ta den playoff di 4 i ora Real ta den playoff di 4 ainda e teamnan tin ku soda. Celestijn. Mas dilanti, Debro den posishon adelantá. Ora Real ta den playoff di kuater ta nifiká ku ainda e timnan tin ku sigui soda. E timnan tin ku sigui soda pa gana. Aha. Lidi. Lidi ora solo ba nochi sera tu pushi ta pretu. Saque di banda pa Vitesse. E bala cambia pa Vitesse, kita di cabeza. E ta resulta seca Papu, mata con pecho, poniendo e bala bou. E ta Lopez dilanti buscando Debro. Tirando tumba Papu den círculo central, tiro liber pa Real Rincon. Real Rincon den playoff di 4. Flamingo ta den playoff di 4. Falta dos mas pa drenta playoff di kuater. Tiro di Robo Frans ta den man dje portero Letterboer. Ku ta bai pere. E ta pere duro den tereno di Real Rincon. E bala ta dal den man di Winklaar. Tiro liber pa Vitesse den minuutnan final. Nos tin ku yega na 95 minuut pa wega kaba. Barry Sonnenschein ta cruza e bala den área grande portero ta sali pom domina kinan Payan ahí ta lagele pa Celestijn habiende buscando Debro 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 ta avansa e ta kap e ta wara e ta sigui bai Debro ta kore Debro riba e banda drechi ta cruza bon pa Luisa pero e portero ta ei na tempo e ta entrega e bala rapidamente na Barry Barry avansando mas dilanti pa Wouter Wouter pa bek pa Barry. Barry buscando un plan di atake. Pase ta bon. Bala domina cu pecho pa Todea ta resulta den gol. E bala, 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 bala. E bala ta den gol. Multipost Toshiba. Vitesse ta corta ventaha. E partido bira 4 pa 2. Na 90 plus. E hungador Todey di Vitesse ta score e gol pa Vitesse. No wak e hòmber, no wak e muhénan, wak e bala. Bala ta Rechazo di bot, atakando Real. Luisa, Luisa, el chikitin Luisa. E ta bai laga bay man. E ta bai laga bay man, e ta laga ele pa Deibro. Deibro tin sa kara wak. Deibro buskando un kompañia ta tok'é kòrtiku kinana pa e hungador ku tin e bala e tiro di Davion. Tiro di skina pa Real Rincon. Wega kaba. Pitazo final. Real Rincon ta drenta playoff di kuater. Flamingo ta den playoff di kuater. Vitesse tin ku warda un ratu mas. Djadumingu Flamingo kontra Estrellas. Estrellas tin ku gana pe tambe wak ke ta drenta kuater. E ultimo wega Uruguay kontra Vespo ta djarason. Si Estrella gana, tur kos ta kla pa Uruguay. Si Estrella pèrdè, Uruguay tin chèns. Vespo, kon ku bai bin tur kos ta den su man. Saludo pa Alipio Gulo. Alipio, kon ta? Y asina que tambe nos ta bai cera nos programa Studio Takeover. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.